Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc ruina kakum kaganv gaymei tiilou dat lana mi tuang online ministry meic guayna khang kaganv kadaw chamei tiilou datmei khang ta thuanc ku e. Kumna sei tuang tingmei khou hei ai ruina meic guayna khou kathay nchamlou nimei hei, nang tuang ram neihla tei tabui thangc rui laatowmei tuang ram neihla cho? Nang neihla bammei hei tabui ram neihla cho? Twmei tuang aniu matak khatna duina kanu kathay nchamlou ni e. Nzianmei nunc guay, asei mi tuang mbaanv kandih khou nang khang neihla pat ngam mak bammei, nang khang nchunzaenghmei laatow ngam makmei, pingmei, azuh nang lungc ariu towna bammei tuang ni. Asei mi tuang mbaanv kandih khou hei, suri cham rui, laina lev chat rui padikmei tuang kandih khou aniu lungcna bam e. Kummei zaeng khou rui sei e, thowkumhmei maansei khang thu neihla pat ngam makmei, thowkumhmei maansei khang thu lungning ryanrana bammei, chwn swna bammei, azuh aniu lungc towna bammei tuang kandih the. Thowkumhmei khang thu mpeyna kha neihlana sei hei lungcna amanna bammei nai, ram thay makna mi tuang mbaanv kandih pat bammei tei tabui tuang cho twmei hei ninglou makna, matha mala lana neihlana lungc bammei nai e. Kummei tiki nzianmei nunc guay, sei ai aniu meic guayna salou nimei hei, nang ruina neihlana bammei hei tabui ram neihla neihlana bam tuang, tabui thangc rui nang neihlamei laatowna bam tuang. Ramhmei tei nang lung ryanramei rui nang lung khou katuakmei ruina padikna bammei tuang ni. Kum zaeng khou sei nang tuang ram neihla hei tabui thangc ruina laatowmei tuang ram neihla cho? Neihlamei hei kazat baina nai e, kabam baina aniu neihlamei laatow e. Kum zaeng khou sei hei Bam Jisu Khrista ruina kaziap nunc khou kadihlou kanmei, salou kanmei tuang latkang tei ai meic guayna khou kumna katiulou nimei tuang the. John 14 tuang 27 khou saloumei tuang latkang tei ai meic guayna khou kumna pa palou ni e. Kumna sei Bam Jisu Khrista ruina kaziap nunc guay khou, ai rui nangniw khang nchunzaenghmei tiilou du e, atuang nchunzaenghmei hei ai nangniw khang tii tuang e. Mbaanv rui tiimei kumna ai tii mak ge. Nangniw lung ryanra riu khatni ping riu. Mi tuang passage hei Bam Jisu Khrista ruina kaziap nunc guay khou kamei aniu paap zaeng khang ruina theiclou nimei tuang hu khou Bam Jisu Khrista rui kaziap nunc guay khou kadiloumei tuang e. Ai nangniw lev bam cham khang hei Apu ruina tiguangmei tuang purpose hei thu tingsaengzaeng nangniw lev lungc cham khang ram the, mi tuang mbaanv kandih khou guangmei hei. Kummei tiki neih khat thu aniu tingsaengzaeng lungc cham dat puni. Kumna ai ruina nangniw ta ganlou duna ta bam khwan sini, nangniw lung gay riu, nangniw pingmei tuang kadanmei tuang nai riu. Kalam thu kaziap nunc guay ruina hu thangc lungc guang nimei tuang tuang guay hei kaniw duan matna bam tuang. Kaniw ping raumei ruina atuang panty hei tu kum puni chuni, aniu tuang paap khou ruina tu kum puni chuni. Bam Jisu Khrista rui sa e, nangniw mei khang tei lung gay de ri thu, akhou lwmlou tho, ai nangniw paap guay tei phungclou theiclou puni the. Kum zaeng rui akhou nchunzaenghmei laa tho, mi tuang mbaanv kandih khou thu ryanramei katuakmei, laina lev chat theihmei swmei, suri cham rui azuh padikna bam puni. Kummei tiki atuang nchunzaenghmei ai rui nangniw khang lou du puni the. Akhou rui laa guangmei tuang nchunzaenghmei, neihlamei tei thu tingsaengzaeng amaan dam makna neihlamei nai puni e. Bam Jisu Khrista rui katiuloumei tuang, kadiloumei tuang lat bam mpeyna khang ai mi tuang lat bam rui kumna kathaylou nimei tuang the. Neihlamei hei kazat peyna ai sa kan the, kabam peyna khou laatow e. Tiki sei nang ram neihla hei, nang neihlana bammei hei tabui thangc rui nang neihla bam tuang cho, tabui khou ruina laatowmei tuang ram neihla cho twmei hei maruaimei the. The happiness of the wickedness, the wicked twna sa e. Meic simei nunc, rav ta thay makmei maansei ni neihlana lungc de, mei ni Bible khou how e. Rav ta thaymei ni neihlana lungc mak ge, rav ta thaymei thay makmei ni. Tiki kaniw tuang ram neihla tei thu baihmei the, kanganv hei ni tang nuang e. Tiki rav ta thay makmei tuang ram neihla hei tabui cho twmei aniu reymei khou, the happiness of the wicked, aniu reymei khou zauclou puni. Rav ta thay makmei tuang ram neihla hei, it is limited to this life, sa e. Aniu taw ringcna bammei tuang dak khou na, katuang panty nai bammei dak khou na khang de tu e, katuang ram neihla tei. Ravguangc khou rui guangmei tuang ram neihla thu tingsaengzaeng khang neihlana lungc puni. Kummei tiki mi tuang mbaanv kandih khou meic simei nunc, rav ta thay makmei nunc kaniw ni neihlana lungc de. Kummei tiki kaniw tuang ram neihla hei mata khatna limited to this life. Asei aniu mi tuang mbaanv bammei, ringcna bammei tuang dak khou na kaniw neihla zaeng gayna amanna kaniw lungc puni e. Kaniw thei thangc tuang panty khou thu kaniw khou neihlamei tabui nungc si laatow dat ngam mak khe twna sa e. Mi khou tabui cho ti thei aniu Luk 16 tuang 24 le 25 khou zauc e thei, Lazarus khatni lungc gaymeipu tuang pary tei aniu guay how e. Lungc gaymeipu hei mi tuang baanv kandih khou matha malana tu nimei, zang nimei, sa nimei, ta nimei azuh kamei lungctow lana, sa lana swanna tu bammeipu the. Kamei neihlana amanna lungc the, kamei mi tuang baanv kandih lungc bammei ganv khou tho. Kummei tiki kamei thei kaimei ganv khou tukumna sa kan bo. Luk 16:24 tuang 25 khou ai palou ni e. Khoutei kamei rui kauna sa the, Apu Abraham, ata zauc nzianlouna, kabaanc zung tuan rui dui ntil lana, abalei tii nchulou khang Lazarus ta ndiulou o. Mi mei khou ai ryanra the. Khoutei Abraham rui sa the, Ana le, nang thu nang panty khou nang khang gaymei rana laatow kan the. Kumna Lazarus thu simei rana laatowna lungc kan the, twmei nang ningtow o. Tiki ntaw thu kamei mi khou tei amanna bam the, kumna nang rui ryanrana bam the. Abraham rui lungc gaymeipu khou sa kamei tei, lungc gaymeipu rui na sei tu mi tuang baanv kandih khou ryanrana matha malana tu ni zang nimei tuang kamei kahawmei tuang guay swlouna neihlana katuang ram neihla tei lungc kan the. Mei ti mi ganv tei Lazarus thu ryanra ryanriuna tu khang zang khang makna, lungc gaymeipu rui tu kathau loumei tuang nappuak khou khuay tuna bammeipu, asei thu kamei neihlamei tuang tingkauh khou ku datmei ganv khou, lungc gaymeipu mi tuang baanv kandih khou amanna neihlana lungc bammeipu tei ntaw thu mei kuang khou gulou lana, changmei rui mi tuang mei kuang ai khang ngam mak khe. Apu Abraham le, Lazarus ta kabaanc tuan khou dui katinna ntin tim lana abalei khou tii nchulou o. Abraham rui daw kan e, Ana pu le, nang ringc bammei kang khou nang neihlamei mi tuang baanv kandih tuang ramlung khou ta nang neihlana lungc kan the. Mi tei kumna ntaw thu Abraham pam khou Lazarus ni neihlana kamei hei lungcna bammei tuang the. Nzianmei nunc guay, asei aniu mi tuang baanv kandih khou meic simei rav ta thay makmei tuang ram neihla tei tingsaengzaeng khang ramh e, kamei ringc bammei tuang dak khou rui neihlamei tei ri nganv the twmei hei Lazarus khatni lungc gaymei tuang, lungc gaymeipu tuang panty rui aniu how e. Kumzaeng asei nang ram neihla hei ne, lungc gaymeipu tuang ram neihla, neihla bam tuang ni. Nang lungc gay singkhiuna neihla bammei tei ni nchumh de, tiki rav ta thayna lungc gay singkhiuna nang neihla e tei thu tingsaengzaeng tingkauh khou ni nang neihla sw puni e tuang ai sa thu. Kumzaeng khou rui na, rav ta thay makmei ram neihla thu, mata khatna khang de, mi tuang ringc bammei tuang dak khatna khang de, aniu guay how e. Kaneimei khou is short twna sa e, dui e twna sa e. Rav ta thay makmei ram neihla hei mata khatna muang na chi pat lana amaan de kamei tei kumna, mi tuang baanv kandih khou rav ta thay makmei tuang ram neihla tei neihla bam sini very short. Job 25 khou sa e, meic simei nunc khatni rav ta thay makmei nunc neihla sw ngam mak ge. Kumlana kamei rui kum sa e, rav ta thay makmei nunc ram ri ram ngam tei mata khatna khang de, khatni gay lun swmei tuang maansei nunc ram neihla tei for a moment, mata khatna kaniw neihlamei laatow e. Ravguangc ta thay makmei tuang ram neihla tei thu mata khatna khang de, mi tuang baanv kandih lungc bammei tuang dak khatna khang de. Katang da khou rui na rav ta thay makmei tuang ram neihla hei tabui thangc rui guang tuang cho, is derived from their wealth. Katuang khiu khing, katuang sindui seilan, katuang ngam khou rui mi hei rav ta thay makmei nunc neihlamei kaniw laatow de tiki, mi tuang sindui seilan khou rui katuang pumtan rui laatowna lung e tw sa e. Sam 52 tuang 7 khou sa e, kalung gay khou lwmlouna kalan khou ngangloumeipu ti hei Ravguangc khou ramh makmei, katuang lan khou, katuang pumtan khou, katuang khiu khing khou ngangloumei lungc guay tuang ram nei leila tei, asei ringc bammei tuang dak khou thu mi tuang baanv kandih khou thu lungc gaymeipu kumna kamei amanna neihlana lungc kan the. Kummei tiki kamei mi tei mata khatna katuang ringcpaan dak khou na, muang rui na mata khat chi pat lana, asin rui mata khat how lana amaan de kamei tei kum Job rui samei mi tuang ram neihla tei kum puni e tw sa e. Hei tangv khou rui meic gay makmei nunc, Ravguangc thay makmei tuang ram, maansei nunc guay tuang ram neihla hei tabui thangc rui laatow cho tei, popular applause tw sa e. Sa thuanloumei, maansei guay rui gay ding the, tan ding e, bauc ding e, lungc gay ding e twna sa thuanloumei tuang paan khou tei twna kaniw neihlamei laatowna lungc e tw sa e. Acts 12:22 khou, guangc ta thuanc bammei khwan tei rav khwan di the tw sa e. Maansei khwan ramh the, kading khou baanchara rui Herod ta tei kumna swluai kan e. Herod guangc hei maansei guay rui na kata thuanclou lana, kata sa thuanclou lana, kata guan bammei tuang khwan tei kaniw guay khang e. Kamei neihlana lung tuang, katuang ram neihla tei maansei guay thuancloumei khwan tei rui na kamei neihlana lung timei thu, Ravguangc rui na kati hei, rav ta thay makmei tuang ram neihla neihla twmei zaeng khou rui baanchara diwan kading khou rui na Herod guangc tei ni swluai kamei ni guay how e. Hei na ram mak ge, katang na khou, rav ta thay makmei nunc guay tuang ram neihla hei kaniw neihla makmei ke tabui khou rui neihlamei phang tuang cho tw thei, drunkenness tw sa e. Tumba zangbamei napzauh, drugs, mi khuay khou tei kaniw khang neihlamei laa tow e tw sa e. Napzauh thiu rui na neihlana bam sa, neihlana bam puni, tiki mi tei luai tei ni katuang ram neihla tei luai the tw tuang e. Rav ta thay makmei meic simei, the wicked, kaniw ni neihlana lungc bam de, napzauh paan khou rui. Napzauh tu thiu tinai bam san mei neihlana lungc tuang. Mi tei luai kei rap twmei ganv khou katuang ram neihla tei mata khatna khou rui na neihlamei luai e. Isaiah 5 tuang 11 khou kum sa e. Lakhwan zip thau zai rui na, lakhwan khwan zing, zing mak san, tumba zangbamei khou lunghlou la ta bammei nunc nangniw sansi e. Kalam thu nangniw guay tang ram neihla tei nang, nang tuang napzauh thiu rui na neihlana mata khat thu ram ningtow makna, amu sui chuna nang pung azuh ta khou na cho nang neihlalou puni. Mi tuang ram neihla tei, neihla bammei nunc tei nang sansimei de tw e. Nang tuang ram neihla tei, nang tuang zauh thiu tei, nang tuang pu thiu tei luai kani the. Nang tuang ram neihla tei luai the. Kumna zaeng mi tuang baanv kandih khou neihlamei kazanc pey nai e. Rav ta thay makmei ni neihlana lung e, rav ta thaymei ni neihlana lung e. Kumna tei rav ta thay makmei tuang ram neihla tei thu, kading khatna muang, mei khou ramei tei muang rui na asin aniu mata khatna tii chazui tw balana amaan de kamei tei kum nang ram neihla tei tingsuang mak ge. Kummei tiki happiness of the saint, rav ta thaymei tuang maansei nunc guay tuang ram neihla kei thu, tabui khou rui guang tuang cho, tabui thangc ni laatow tuang cho, takum puni cho twmei zauc de thei kaneimei khou, rav ta thaymei nunc guay tuang ram neihla hei derived from fear of God. Ravguangc ta pingmei khou rui na neihlamei nang laatow puni e tw sa e, nchunzaenghmei nang laatow puni e. Nang Ravguangc ta thaymei maansei rui na nchunzaenghmei laatow nimei tuang bam tabui khou cho tei Ravguangc khou rui mi nang laatow puni e tw sa e. Ravguangc ta pingmei khou rui, Ravguangc ta thaymei khou rui. Sam 128 tuang 1 le 2 khou zauc e thei, Ravguangc lat piumei khatni kachang khou tatmei nunc tei sangaymei e. Kaniw taanv thay tu puni, khatni neihlana lungc puni e. Ravguangc ta pingmei nunc, Ravguangc ta thaymei nunc, nangniw tuang taanv thay tei nang tu puni, nang neihlana lungc puni the tw sa e. Kumzaeng rav ta thaymei lwmloumei nunc guay rui na neihlamei hei tabui thangc rui phang tuang cho tw the, derived from fear of God. Ravguangc ta pingmei khou rui nang laatow puni. Mi tuang ram neihla tei tingsaengzaeng, mi tuang baanv kandih nang ram na aniu tuang bumaengh tuang panty khou na neihlana nang lungc puni e tw tuang the. Hei zaeng khou rui na nzianmei nunc guay, nchunzaenghmei, neihlamei laatowmei hei kabam mpeyna khou rui aniu laatow bam nuh e. Nang ni Ravguangc ta thay makna, asei nang chwnmei khou, nang ningmei khou, mi tuang baanv kandih tuang thala khou nang lungcna bam se, nang neihlana lungc puni de. Tiki nang tuang ram neihla tei, nang ringc bammei tuang dang khou na neihlana lungc puni. Nang tuang khiukhing khou rui, nang tuang power khou rui, nang ta thuancloumei khou rui, ramei tei tumba zangbamei napzauh khou rui, nang tei neihlana laatowna bammei tei, asin kumna mata khatna tii palouna amaan de kamei tuang kum, nang tuang ram neihla tei ni hei kum puni e tw tuang e. Tiki tingsaengzaeng tuang neihlamei, chuzaenghmei laatow ni the. Mi tuang baanv kandih khou na ram mana, lungc gaymei pu rui katuang neihla zaeng gaymei, mi tuang ringting dat khou na laatow runa tingkauh thangc Lazarus khou sumei rui khang ngam makna dui nei runa kamei ryanrana lungc kamei tuang ram neihla, lungctow kamei pu tuang lungc gaymei tuang panty ta aniu lungc khang sw ri khou, meic guay khou kariaklou nimei tuang e. Tiki tingsaengzaeng mi tuang baanv kandih khou na ram mana, tingkauh thangc nganvna na neihlamei laatow ni e tho. John 16 tuang 33 khou, hei guay hei mi hei ai nang khou salou tuang e. Mi kiu thu akhou nchunzaenghmei nai e. Mi tuang baanv kandih khou thu ryanra ryanriumei mpeyna nang lungc ariu puni de. Kummei tiki nang nang lung katuak riu, ai mi ta tei mbaanv kandih tei ai mi tuang simei kaguay tei tei ngamlou kan the. Ryanramei katuakmei, sumei, laina laichat, suri azuh kaguay ta rih ngamlou kameipu khou na akhou lwmlou tho, akhou guang tho, ata pingna lung tho. Kum kan ni thei, ai hei simei kaguay tei tei rih ngamlou kan the. Nang khou chuzaenghmei nang laatow puni the. Akhou rui guangmei tuang chuzaenghmei tei thu, nang tingsaengzaeng ryanra bam puni, su bam puni, lungcsi bam puni, lungc gay bam puni, nang ram neihla tei amaan dam na nang lungc puni e. Tiki sei Ravguangc ta thay makna neihlana bammei nunc guay tei thu, sunu ryanra kai the katuang ryanra tei luai the, lungcsi kai the katuang neihla tei luai the, kalam thu kalungning tei Ravguangc khou kamei nsi sing sing ni lwmlou ti makna kamei neihlamei tei mapung phana kamei laatow mak ge ti tuang e. Kummei zaeng khou rui neihlamei chuzaenghmei kiu thow rui laa nina cho tw tei thu, Isaia 26 tuang 3 khou, Ringhpouc khou lungninglou bammei nunc guay tei nthuihmei, nchuzaenghmei tiilou puni e. Kalam thu, Ravguangc khou nang lwm the. Ravguangc khou lwmloumei zaeng khou rui nang khang kalingmei tuang chuzaenghmei, peace of mind, Ravguangc khou rui guangmei tuang lungning chuzaenghmei tei nang laatow na lungc puni e. Chuzaenghmei kiu thow khang tii nina, Ravguangc khou bammei nunc guay khang ni tii khang e. Tabui zaeng khou rui tii khang, kalam thu, kamei Ravguangc khou lwmlou the. Ravguangc khou lwmloumei tuang paan, mei tuang chuzaenghmei tei kamei laatow puni e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui nang asei mbaanv thayna nang lungc bam lung de, nang ram neihla hei meic kai ram ruina lungc tang bammei tuang ram neihla neihla luna lungc bam lung de. Tiki nang tuang ram neihla hei tabui thangc rui nang neihla bam tu cho, mi aniu meic gayna thaylou khang nai. Tabui thu rui mphangmei tuang ram neihla cho, mi tuang worldly, mi tuang mbaanv tuang napzauh thiu khou rui, lungc gay sing khiumei khou rui, nang ta sa thuatloumei khou rui na, nang rup nang rian khou rui, nang tuang pumtan khou rui nang neihlamei laatowna bam khwan ni the. Nang tuang ram neihla tei, nang neihlamei laatowmei tuang bam tei nang nchumhmei tuang bam khou rui ram e ti tuang e. Kummei tiki heavenly, tingkauh thangc rui na neihlamei tei nang khang laatow e ti thu, Poubauhmei Jisu Khrista khou chuzaenghmei, peace, Jisu Khrista khou naimei tuang chuzaenghmei tei nang laatow bam tuang khwan ni thu, nang tingsaengzaeng tingkauh thangc nganvna neihlana lungc puni e. Hei zaeng khou rui na kandih tuang chuzaenghmei tei lamei nunc sw riu khou, kandih tuang neihlamei tei lamei nunc sw riu khou, nang lungc gay ching khiu ni ni bam lu de. Tiki nang lungc gay ching khiu lana Rav ta thay the tu gay chui the. Tiki nang sei nang neihlana bammei tei nang tuang lan, nang tuang pumtan, nang tuang maansei gaymei pang rui nang neihlana lungc bam khwan ni the. Kandih tuang ram neihla e, mi tuang ram neihla tei nang ta tingsaengzaeng tingkauh thangc neihlamei tuang panty khou lungc tina lungc tanglou ngam mak ge. Kummei zaeng khou tingkauh tuang chuzaenghmei tei lamei tuang maansei nunc sw khou meic gayna khou kariatlou nimei tuang the. Sei lungc gaymeipu tuang panty aniu guay howmei tei kumna, matak khatna mi tuang mbaanv kandih khou matha mala ta lungclou e kummei tiki, katuang ram neihla tei Ravguangc ta thaymei tuang ram lung gay khou lungc gayna, neihlamei laatow tu mak zaeng khou rui, tingkauh ku datmei ganv khou ryanramei chwn swmei laatow kamei tuang panty khou ta lung mak khang, asei nang tuang ram neihla hei nang tabui khou laatowna neihlamei bam tuang, Ravguangc khou rui guangmei tuang ram neihla tei, kandih khou rui laatowmei tuang ram neihla tei aniu meic gayna karanv karana kakhan zauc lana, Ravguangc khou rui Poubauhmei Jisu Khrista khou rui na guangmei tuang chuzaenghmei tei laatow, neihla suangmei nunc, neihlamei laatowmei nunc sw khou twmei meic guayna khou katiulou nimei tuang the. Swloumei guay khou Poubauhmei Jisu Khrista khou rui guangmei tuang ram neihla tei neihlana tingsaengzaeng tingkauh nganvna neihlamei laatowmei nunc sw kaniw tho. Amen.